Ti Masakbayan. Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di analiday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak, ngamawan bakanti apang isuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan latamot, nanang. Dumteng tulat ta ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayom Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagrigat ti agbirok iti trabaho dito nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito'y Hong Kong. Ay, agyaman ak unay gayam. Makaumayak matlaangan dita. Awan ngamin bakante apagisuruan dito Isong arod nga imayak mo't dito'y, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak ngagpaiso dita, ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mat dita. Lakit di agayam? Saan taunay amailiw dita? Wen agayam. Sika ka di daytan, Ellen. Simbang kan manipod abroad. Wala na, siyak day to Saan ko nga imbagbaga ti isa sangpot ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko simbang ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasang. Sigsigaan na ka. Nakasaga na gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbet ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasama. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngum inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangpot ka, gayam. Kaya't ka ngamin asorpresaan gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangpot ka, tapno nagsagana ak kumamot Anya kumangay ti saganam gayam. Ayun gayam, basit laang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta tumayab. Mabit lang nga ron, tayo nakalaan. Ato iti plane ticket ko, gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog ta nga agflight gayam. Ayun na, nagsaya atin, tapno adda kadwa. Nay, at damit gayam balikbayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balikbayan, Ni tatang mat, kababain mat ka ni Ellen. Ay, adagayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak matan nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kao. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyam. Nabartak man ngaminan ka. Ay, uray na parte ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Anya ko mati ka babay niti panagdamag ka, Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibiro ka na iti employer na. Aywan gayam.
Imbag no naanos matlang. Tiagbalin nga, amo ni Cynthia jay. Di kumamat agparano di ti arak Ay, agtal na ka, mamay. Ay, takot arak ti adda di tapanunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Ay! Saan ka man na sumanaw no kastoya na bartekak? Amangan no si kati pagbabartekak na. Ay, panawang ka man laangan. Ay. Ay, kanas ko makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon mo't gaya man hindi pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katinton sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, tanalpas mo ti papeles na. Nakitak ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka rugayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ijay. Ay, gayam. Awan ka di plano mga asawa, gayam. Lumaklakay kan. Tigayat ko a babae. Jay san nga isi to get mo ta. Jack kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banaga Jack kayat. Tigayat ko kat ayatan na. Sana gapo iti kinabaknang ko. Isugayam analakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan-ayat mo. Di ka maten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among ti agbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawan iti 30. Ha? Dua kami kadilaan nga agnaed iti may sa abalay? Adda ubing aka-anakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da lalaki? Nakita ko ang tagayam ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat na singpet mat. No saan ana singpet, apay nga iyalaan na ti ubing iti yaya. Anya ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka iti employer mau. Numadlaw ko ama di ti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen, nasingpot ka numot, tatang. Amangan no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan na kitidakas, tatang. Amok samot ti agkarate. Nadala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pay ko ma. No apay ngay manugot ka nga iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalgad kay Jay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tata. Dabag ko nga gabrod ka ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante at trabaho dito'y, auntie. Nagado kami ang nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka ka di ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo't? Tanabayagan nga da ijay. Ngam sabali mo't ti alaan na. Saan mo't asya? Ti ka di anak ko, tidakda ka matam. Lading itak, auntie, ngam pudno mo't ti bagbagak. Anya ka di man nanti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Ay, jak madam mo iti dayjay nga Antem. Kaya't nakati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas di ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kayat nga agprogreso tayo mat. Impatawid dananang kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intadaken kwa na. Dayjay siguro ati makagapaw.
Anya kumangay ti basol yu iti day tananang. Kasta ti panagpampanunot ti tao anak kiting, ti panagpampanunot na. Ay, panagkunak. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan di Filipina ayayam. Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, uncle. Wan iha. Kaduan na ka amapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga gawid. Saan na siya ta makumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, uncle. Ay ket no saan na nasingpet? Ma-terminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o di ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Isungarod at inerminate ta tanaungot ako nam. Kanayon naka ako silapan. Imbag ta nasabat ka, manang. Sana kon ama panidya balayo. Apay ka day, anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali ata nasingpet ka no, mate. Kasano nulukkwen ti amo na. Amumutan ti taga sa bali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apo, nga iso ti mang tarabay kan kwa na ijay. Mabalin na ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengen a patuluyan? Apay nga rod na pinagabrod mo ti anak mau. Saan mo matngam mo ti employer na? Adda ka digura ni Nana Rosa kan ka, gayam? Ay, diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na iji abroad. Oh, matlagayam. Apay akasla di na kayak nga gabrod ka. Imbagak idi atulungan na. Ngam sabali mo ti tinulungan na. Itataam muna ang mapanak. Ibagamot ka ni nanang na asaanak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matlaang ti employer mo. Madimot ti sa una. Madlaw nga rod asan na kayat alumong aw kami itirigat. Ah, iso asabali ti tinulungan da, idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka ta tinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat at tulungan. Pudno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen na katulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Diyak unay makapanaw dito'y balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan no at dapapanam. Una nga rod. Siyak lang hamin ti kabagyan na amangas asikaso kan kwa na. Ay, huwag gayam. Aday balakad ko kan ka. Hanya nga tanwar mong tutiyaya na. Naibaga ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armak, no saan ko pa'y ngamam mo. Amangan nukas itisigod akaayan ayat ko anagulib. No agyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasandang agpapada. Depende. Ngam kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Datan dito yung Hong Kong. Umay nakasabtan ti amo. Kasi ka, umay nakamatsabtan ti employer mo. Kaslag nervyosak pa'y din. Nasingpot nga tatiagbalin nga amok. Oh, gayam, makitam ka diti do alalaki asumungan. Jay, ada kadwa na nga ubing ti Maysa? Wan, iso, jemot ubing akadwa na ti aywanam. Nagtaor mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Ne, dagitadan. Umasidagdan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Bayan. Di napalabas. Nagturpos ni Cynthia iti kinamaestra. Ngam awan bakante apang isurwan na. Nagpatulong nga ron daytoy kani Ellen agayem na. Tapno makapan ijay Hong Kong. Ijay mat Hong Kong, may sa negosyante aparo ni Oscar. Adda tagibi na nga ubing, nga ulila akaanakan na. Kat iso tinabirukan ni Ellen, nga agbalin nga employer ni Cynthia. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagtaulmatan tayo ta lalaki? Anya ti ko nam gayam? Ha? Awan! Ne, dagitadan. O masidagdan. Sika ti... Isu ka di tiyaya ni Lenny? Wan, sir. Anya ka di tinakaskas daaw. Anya ngay, bro. Isu tina isang ratayaya ti kaanakam. Sige, intayo ni Jelugan. Ada pa importante apa panak? Uncle, orayin na kami. Sige, darasan nyo. Anya mo tan. Nagbastos mo tan ta lalaki. Awanan modo. Sapay gwapo. Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong tigayam ni Uncle. Apay akas lang makaungat itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Ay! Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tada pa'y papanak. Lenny, isurum ti kwarto ti servant. Owan, Uncle. Intan iti unig ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada pa na ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabii, Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Jak mawatan no apay akas lama diti aldaw na ita. Mas daawak, ta'i di nakita nak. Kasla nagrupangat. Nagkikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mo? Itaakla nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta kadi. Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na ide ti amana. Ayan nga ron ti amana itan. Awanan ayaya. Ada ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan, bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam? Saan ka di arumbang akasaritam? Abay kasti bro. May palagip kanyak tinagulip asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga iso ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akaying ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinis palko ti sigud akaayan ayat ko. Kalpasan na ket nakirelasyon iti sabali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada, bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga agpaisan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gabu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam nga minang tinapalabas. Kat mga barwanan ka. Madingamin ti aldaw ko, hindi nakitak ti babae. Kat,
Binaybay ang mga isula ang tikadwa ti ubing, ije balayo. Huwag ngagpwesto. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Ada kan, Uncle. Kunam nga adda papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso nga mindag iti kwartak ijay. Anya ti kunayo, sir? Uray yaya aklaan, adamat nagadalak. Saan nakasumrak iti kwarto ti akin kwarto, no awan pamalubos da kanyak? Nga ta? Kasta kayo nga na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad, no asino man ti imbagam a gold digger, sir. No addaman na nga lilaw kada kayo, saan nga siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panagannad. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanyak, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti ka barbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot day jay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itay, kat nasingpot mat. Sinagaysay, kan sinalapid na pa iti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ngagpaiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din ang agtimbaga na, amapan ka no aglinis iti kusina, Uncle. Pinanawan tang agpaiso saan analinisan ti kusina. Sinabat tamot ngamin. Iso anapan nagdalos iti kusina. Tinulungan nakpay itay anang irwar kadagiti nagsukat Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di matlaang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasingpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay gayam. Adda ka di madi nga inaramid na? Agdwa-dwa kit din kanya? Pagtatakawan na kit din? Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw, Gayam. Ngam, dinamaglakan ni Lenny no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo, Gayam. Masurunak kan kwa na. Sabanin samot day tan gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasamak akagura na paymat iti damo. Ngam idi agangay, isudan tinagkatuluyan. Ay, paktawan. Uray na taer no mata pobre, jakla pagan ano. Gaputa marigrigatak, pagtatakawon na kit din. Oh, apay akinunas mo di papel mo, Lenny. Nagriga ti ag-drawing, yaya. Ada homework ko. Ag-drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro kang ag-drawing. No saan mo pa'y nga amo ti ag-drawing? Ala, mangkita ka iti pagtuladam a conforme a drawing. Tuladak ti drawing, yaya? Inutem nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin, iso nagrigat ama erase. Iso alinukot kun anti papel ko. Ad-adda saan napintas ti drawing mo, no masursuron ka, wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas a drawing, mabalin mo atuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, oh. Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka diya drawing mo da ito eh? Wan, Uncle. Insoro ni Yaya, no kasano ti drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga rod, nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, Uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Iso ti mang isuro, no saan ko nga mo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo. San agagangay lang. Congratulations.
data. Kat babaan iti tulong ni Yaya. No di na insoro. Ado ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yo, kat ibagayo nga adda na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante pa papeles ko. Apay ang nagtanamitim kayo, sir. Dakas ka ditim baga? Yawat man tayo na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay, anya ka diti tsura. Nagsarming kayo kadi anang ikabil iti korbata, sir? Saan ngamin nga iti tenga ti ayan tinat ti korbata yo? Sana ya? Sana ka nagsarming. Unay mo ten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti kurbata yo. Sige, indak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, Uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni Uncle. Ngam, apay nga imbagamot idibangking ti kurbata na binaybayam kumalatan Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di? Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti korbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Iso arumbang laang akitaag ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya, mayat ko ma, no agbalin ka nga antik. Lenny, apay ana ibagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayaya. Diyak kayat apumanaw kan tumot, Yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatak. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Diya ka mo. Ngamuray kas kasano. Adamot mararamid na anasayaat. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Inmawag ka din di anak mo, no kasano matani jay. Wad, nasingpet ka umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka na ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Inton umawag. Ibaga makaratsyen na ti amo na, no bastusen na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na mamirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan tibak ng kan pobre. Sa maysa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagramo iti yaya ni Lenny? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na. Saan ka di, bro? Kababayin nga yamam mo kadagiti pada manegosyante. Apay kumasaan. Ti kinatao na ti ramag. Saan kat ati sanikwana? Addan sanikwa ka. Bak nangakmat. Ne, nakitsinda ka mat gaya manang. Anya nga iti madamag. Napan mat gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kaw. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpet da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Bayan. Di napalabas. Rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar. Ngam di na kayat ti kinasuplado da ito'y. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan ayat na. Idi nakita na ni Cynthia. Takaing ingas na kanuda ito'y. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na. Nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir. Nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken adamot babae. Apay kaday? Sapay ko mata saan akas iti daduma ano sumangput da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, idisimbang pat. Saan ka day nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma ko nakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumabas ta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka ti manen timba ka jagraraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napayaday tapay lati pakasiknaran na. Santa mata bibiyangan ida. Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kit di iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nak ibagbaga nga ipawit na. Ikatumkat day ta abisyom nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumarde nga uminaw. Sumardeg meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay day ka man. Kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak mo nagpasyar iti balayo, bro. Kadumay ka. Adakan ka dayta. Agyaman nak, bro. Kat kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasarita ti yaya ni Lenny. Ni ka di Cynthia ti makagapo? No apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Ala, intan. Alabit nga dada ka ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman nak, bro. Makasaritak mo't lang ang dayjay ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Ay na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sanguwam ka nun ni Mark. Agsarita kayo. Ha? Anya ko mati pagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana? Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apaya kasla masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti ibagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti ataramidam dito'y angkol. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Shh! Yung ka man Giselid mo. Saan ko adang-danggan anya? Saan man, angkol? Nakita ka ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, angkol. Naira na lang adak dito'y. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, angkol? Intangarod man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalan.
naimas ngamin dayjay. Sigurado ka na imas dahi ta salad. Un, Uncle. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijeref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, Uncle? Sana na imas tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apo manaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisasarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suuta ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisang pet kan nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat ang nakisango. Ngam, adda saan ang makaaw-awat, akasla saan a tao. Excuse me, inakaramidon ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumaakaratsyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito'y ti boss mo. Binilin na ang makisango kan kuana. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng ti boss mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. At napairik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asika ti Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam. No si kangay ti kayat na. O sige, gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amang ano nasaktan mat kadagiti panagsasao. Isuasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kasta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat ak, bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan no daduma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan ayat ni Cynthia? Ti amo, kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinong batan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no, may sakbay amak ayan ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramit ti sigod akaayan ayat na. Ha?
Anya ti naramid ti kaayan ayat na, sir. Inted amin ni Oscar akid dawon day a babae. Naduktalan na laengen nga inaramat da laeng tapno makaalad da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo tanagtalak unay ni Oscar. Ay, ugayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Tiko nayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Nagado ti ubeng siyak asan nga umin-inom iti arak. Ang mapay nga dadan iti uneg ti daga. Awan nat diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. At di arak nga impawit mo, anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturo ka nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauma na, ti sangger a taaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sa bali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Just keda ita nga arak. Ay sana just kiti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Dandanin to pa di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa iti panagnam kasano asaranta. Ayong kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta, igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasingpit di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kasla da ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay ti panakano ko na. Kunamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapudno di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka din? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo kano ti babae. Anya? Isumat lagayam. Asya ko, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Di ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwarta na. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. No marigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tama nang. Hey, adama basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay ta medyo narukupan ti balay. Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko
tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da itiwalang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakamaw, tadi da inted ken katibalay. Rumbang kuma nagguduan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.